Швыщымта бзита, хвду ззабауа ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква лайлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Уахьчӏва хӏнатра хабар нашхъайала хӏгӏалагитӏ. Абзазара далцӏтӏ агӏвычӏвгӏвыс гвымчӏва, Адыгьахӏабльа райком АВЛКСМ йапхъахауа секретарьта, ауи амщтахь заманкӏла агазет «Коммунизм. Алашара» аредактор йатарагылагӏвта йынхаз, Къарча-Черкес къральыгӏва ателерадиокомпания ащаквгылра ймачӏымкӏва зкъару алазцӏаз, ауи сквш 40 аъара унашва хъызцӏуз Ажьи Джьалимби. Усыф йпа Джьалимби йаргванкви йцрикви рылдзгӏара рыцагӏвхӏшитӏ. Йцӏыхъвахауа азаман гӏауахвырквын, хӏреспублика йту ауагӏа агвчӏагӏвчпара уысква швабыжхуа азырбитӏ, ауи гвы аумтуашта йгьаъам. Ауат ауыс бзиква щарда цӏуата йакӏвзыршауа йрыуапӏ МВД ажвлара совет анхагӏвчвагьи. Къарча-Черкес Республика ауацӏа уысквала аминистерства ажвлара совет йалу анхагӏвчва сквшгӏадзапхьадза ауагӏа йызларцхърыгӏуш ауысква акӏвдыршитӏ. Ауи йапшта цӏыпх йгьи сынчӏва аъаща баргвы йалашваз асабиква йгьи гӏари щарда зму атгӏачваква йрылшатӏ къвуат злу ахшлыцква рыларшырныс. Ари амшква йшхӏалъу зымгӏвагьи рбитӏ, уагӏа нхартата йгӏанхатӏ, асаби тгӏачваква. Аду закӏ йзычпаргьи агӏвычӏвгӏвыс, асаби хвыц йгьизычпушым ауи апшква. Ауи ахъазла асаби тгӏачваква йангӏанхагӏан, рызкъы йгьила йбжата йангӏанхагӏан, ажвлара адгылара МВД Къарча-Черкес Республика йгӏалырхыз ажвата ауи асаби тгӏачваква щти атгӏачваква кӏара йаззыбжаху йырцхърагӏарныс акӏвпӏ. Ауи ауысла Москва Саби фонд хӏва йаъапӏ, благотворительный фонд, ауаъа хӏырзасын, хӏрыхӏван, хӏара хӏажвлара адгылара хӏайчважвараква рымщтахьла ауаса йгӏахӏцхърагӏарныс рхӏватӏ. Ари айогуртква, ари асаби арызкъква зымгӏва уже гӏважваны, уже уачӏвы йгӏахӏыртуаш уже гӏважвахитӏ. Ауаса март угӏалагата, ужвыри март йгӏайуа сквшыкӏ надзуштӏ, ауаса йгӏахӏцхърагӏитӏта ауи афонд. Ауи афонд йанхӏызгӏарграгӏан ауи рызкъква, асаби рызкъква, ауат зымгӏва республика списокква гӏахӏыртитӏта, ашвъаква йгӏахӏыртызла хӏапшуамцара атгӏачваква, асаби тгӏачваква йырзыгӏгитӏ. Хӏангӏалага сахӏат ари адуней ауаса йанца, уагӏа нхартата йангӏанхагӏан, йапхъахауата уыста йхӏыргылыз йгӏадзахуашыз амаскаква ракӏвын. Ауат хӏдзахытӏ, ауатла хӏырцхърагӏатӏ. Ауатла хӏанырцхърыгӏуз агӏан йгӏбатӏ асабиква ззыбжакваз. И уадыргӏвана ауи рыцӏа хӏызларцхърагӏуш ауаш, рыцӏа йрыхъвуш, рыцӏа йсабапхуш, и асабигьи дызлайгвыргъьушыз ауи ахшлыцква ракӏвынта, ауатква рзгӏахӏаутӏ, ауат ъарчпауа хӏазцӏгӏатӏ. Хӏаназцӏгӏагӏан, хӏанрачважвагӏан, йшгӏахӏыртуашыз анахӏархӏв бергьльыта, хӏаргьи рыла йгӏазхӏкӏкӏын ашвъаква абауаса йырзыхӏшатӏ асаби тгӏачваква. Ареспублика шабгу, кыт-кыт хӏгӏакӏвшуамцара йгӏахӏцхърагӏуш щардагӏвыпӏ. Ауи Абаза фондгьи, ауи рахь ари афондква зымгӏва тшгӏахӏыдыркӏылын, даже машина анхӏымам агӏан, аминистерство йынхаквауа ауагӏаква рынхарта амщтахьла йгӏахӏцхърагӏитӏ, йгӏахӏыдзхъагылитӏта арызкъква, ахшлыцква хӏацамцӏыргитӏ. Хӏа хӏызцхърагӏауа именно дара йгӏахӏыдзхъагылта, йхӏзазчпата, йгӏахӏачважвата, швгӏасцхърагӏа, Аллахӏ йхӏатыр, ссабиква сгӏазитӏ, йсчвхӏалъапӏ, схъацӏа нхарта дгӏанхатӏ, а сара саби хвыцква срылачӏвата сгӏанхатӏ лхӏвитӏта, йхӏзалчпарквын хӏцитӏта, хӏапшитӏта, ауи йшылхӏваз акӏвызтын йшаъу йылзыгӏгитӏ ахшлыцква. Уахьчӏвала, уахьчӏва йгӏанахӏыркӏыз асаби тгӏачвата 1801 саби унагӏвата йгӏахӏкӏытӏ. Унагӏвата. Ауи аунагӏва апны аджвхагӏв йымапӏ, аджвхвыгӏв йымапӏ, аджвбыжьгӏв йымапӏ. Атабиева Мариягьи ауи дызхъагылу агвыпгьи йырзыхӏтахъпӏ ари йгӏаджвыквырцӏаз ймайрам, ауаса йбзийу, йхайыру ауыс апны адахӏвраква. Лиза Уырдж, Гватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Январь 27 «Алашара» уагӏахъа адкӏылара аофис апны столгьагьа акӏвшатӏ. Ауи йалаз йгьи йызлачважваз ауысква хӏсюжет апны швапшы. Йагӏвсыз амчыбыжь «Алашара» аофис апны йакӏвшаз астолгьагьа асабикви чкӏвынргӏи напӏлатадзахра, анапӏлачпара азъазара йадкӏыларала ауысква зкву йгьи ари анархарала йаъу архъьарат абаргвыраквагьи йрылачважватӏ. Анйара йалан культурали арыпхьарали анхагӏвчва, Даур Аслан йхьыз зхъу аколледж апхьагӏвчва, датшагьи ари ауыс йапщылу агӏачӏвагӏгӏвчва. «Алашара» ажвлара адкӏылара йагӏвсыз амчбыжь айшва гьагьа зырхӏвауа круглый стол урышвла ухӏварквын йакӏвдыршатӏ. Ауаса щардагӏв проблемата йаъу йгӏащтӏырхтӏ, апроблемаквагьи анапӏлачпараква, ауысква йаквчважватӏ. Йагӏвсыз асквш грант, президентский грант зырхӏвауа йгӏатыргатӏ. Президентский грантгьи йазынархуз йахьчӏвала анапӏлачпара уысква йызчпаквауа аунашвачпагӏваква ауат рпроблематика йаквчважвауата йазынархата акӏвпӏ агрантгьи йшгӏатагаз. Ауи ахъазла йапхъахауата йуычпушыз айшва гьажьы аунашвачпагӏвчва зымгӏвадзугьи йазыквкӏыта, ауат уракӏьангьашата зымгӏвадзугьи апроблематика йахьчӏва йаъу, йшыхвчуш ауат ауысква, мшӏачпараква, айха рхаджьраква, айхӏвсаква щта хьапщра хъвала тадзахра, агьиква, ауат ауысква зымгӏвадзугьи йазынархата ауат йшхӏхчуш, ауат рыцӏа тшауацӏнахуата, рыцӏа йахьчӏва чкӏвынргӏа зымгӏвадзугьи тшырбжьуш, адыргӏвана ауат ауысква шбзазуш хӏапхъалагьи йазынархата. Ауи ахъазла астол гьажьы хӏчпатӏ ауаса. Ауат зымгӏвадзугьи хӏалачӏван, апроект зчпаугьи хагьи хӏайчважватӏ. Ауат апроблематика щтӏахтӏ, зымгӏвадзугьи ажва рахӏтӏ апроблемаква уысла йызкву. Дасузлакӏгьи йара йхӏватӏ, ари апш проблемакӏгьи амапӏ, ари хӏчпазарквныз, аныс хӏчпазарквныз, ари аца хӏчпазарквныз, ара хӏашвцхъыгӏазарквныз хӏуысква рыцӏа мирахушын, рыцӏагьи шӏауацӏнахуашын хӏва. Ауаса хӏайчважвауа хӏагьнйитӏ. Хуна Фатима, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Къарча-Чкӏват район йаланакӏуа Гвымлокт ауацӏа йцӏыхъвахауа азаман ауагӏа рбзазара агъьызчӏвуаш нхара щарда акӏвдыршитӏ. Ауат йрыланакӏитӏ амгӏваква рырчӏаджьрагьи. Ауаса ари ауыс апны ужвыгьи йчпачӏву щардаркӏвапӏ. Гвымкыт апсабара зымгӏвагьи йшгӏадыруа апшта швабыж ухънахитӏ. Хӏреспубликала рыцӏа йпшдзакву акытква йрыуапӏ. Ауаса ауат апшдзараква йгьрыланакӏуам акыт ауацӏа йалацауа амгӏваква. Щарда мцӏуата араъа Главная хӏва йызхьзу аурам дырчӏаджьыргьи ужвыгьи йуауаштӏ йучпуш. Йалкӏгӏата аквтанай апхьартагьи, асабигӏзартагьи, ачымазагӏвтарагьи йалацауа амгӏва апны. Ара асабиква швабыжта йашшитӏ. Йангӏайуа асхъан асаба йылагла йгӏахъалитӏ, ашкол йнашылитӏ, ачымазагӏвтара апны йгӏану, асадик абара апны швабыжта хӏсабиква гӏапситӏ. Йгӏапситӏ зысхӏвауа, постоянно амгӏва пӏебара апны ачочаква пӏехитӏ, рамгӏваква пӏехитӏ, ашкол йнашылитӏ, ашколгьи вес зырпӏайитӏ. Рпны йцахитӏта рабачваква гӏарйаситӏ швызхӏвынчӏвыйа хӏва. Йхӏвынчӏвымкӏва йабацуш асабиква щта барахь йшауа йжвбитӏ ара апны. Йгьаудзум. Амашинаква ангӏахъалуа асхъан асабиква цитӏта, асабиква рпны сабата йгӏарчпитӏ вес полностью. Рхъа уалагата рщапӏы вес сабагӏвацапӏ. Ари йстахъыз арайонгьи ссуштӏ, Пахатович Эмингьи ссуштӏ, администрация йынхауа, хӏйыхӏвуштӏ, закӏы аъастын, 1,5 километра йнадзу ара апны асфальт щтӏацӏарныс. Ара абольницагьи аъапӏ, асадикгьи аъапӏ, ашколгьи аъапӏ. Угӏазланыкъвауа, кӏара зтахъыта йгӏайуа ара апны вес гӏайуа. Угӏаласырта. Весгьи пӏехитӏта, ну, йгьауам, йгьауам. Ара Кичера апны, ара акыт акӏвымкӏва, везде асфальт щтӏапӏ, больница гӏагылу, школ гӏагылу, садик гӏагылу. Хӏкыт абауаса йаъапӏ, пӏайпӏ. Хӏгвы йаситӏ ауаса йъану. 1,5 километра йхъарам, йщтӏацӏи ауашын ара апны асабиква рыхъазла. Хӏыхъазла, йгӏайуа йыхъазла ара апны, сасра йгӏайуа йыхъазла, абольница хапӏ, садик хапӏ, вес гӏайитӏ ара апны. Йара агъныла амашинаква зхъалума йанцхӏашвхара? Уали йшгӏапсауа, йабу гӏахъалуа. Абара йкӏыдгылапӏ вес, чуть авария гьырчпахуам, азакӏ-азакӏ йапырахуа йпшӏагылапӏ ара апны, йгьзгӏахъалуам. Амгӏва за йгьыквырпсуам ангӏахъалуа асхъангьи, за йгьырчпум. Швабыжта, швабыжта йгьаудзум. Ауаса апӏ хӏшбзазауа ара апынгьи. Йхӏчпарныс хӏтахъыпӏта, ну, йгьхӏзычпум, йшпачпуш, 1,5 километра хӏара йгьхӏзыщтӏыцӏуам ара апны асфальт. Датшагьи ара апны йхӏзырхаз, асфальт щтӏарцӏан ара амгӏва злацауа. Гӏвадахьы асфальт главный злалсуа. Асфальт щтӏарцӏан бордюр гьаъахым. Асабиква асфальт йыхвынгылума, бордюр йыхвынгылума йгьхӏыздырам, атротуар йыхвынгылума йахьлацуа гьхӏыздырам. Амашинаквагьи ладыргӏващитӏ, то атротуар йныкъвитӏ, то амгӏва йыхвынгыламкӏва. Асфальт щтӏырхын абордюрква за йгьахым. Хӏадыргвыгъатӏ сидрума йырчпушма йгьсыздырам, сынчӏва рхӏватӏ. Мцыз шызбитӏ сахӏ, йгьырчпушым. Атротуар тротуар апш йгӏаныжьхра атахъыпӏ, асабиква шныкъвуш апшта. Йангӏай ауи гьызныкъвум, атква йанцауа гьзыцум, амашинаква йалагӏваласитӏ абуаса зарагӏвы хънащгӏауада. Араса гварахвыцызчва закӏ дыргылитӏ айхата амгӏва тшпыла, ауи апш гьамачӏма? Йауаштӏ йуызамуа, абрахь йалаган йгьнадмырдзахтӏ ауи. Ауысла вес сцуштӏ, арайон сцатӏ сайчважвуштӏ ауи ахъала. Ари ахъалагьи сайчважвуштӏ, ауи ахъалагьи сайчважвуштӏ. Йгӏахӏархӏвуаштӏ сидрума йамгӏаныху. Хӏадыргвыгъуштӏ. Ну, йырчпара атахъыпӏ, йчпакӏва йгьауашым. Акыт йбзазауа ауагӏа швабыж йарагӏапситӏ Расул зунашва йхӏваз аурам, ауаса рыцӏа гӏапсара збауа апхьарта йцауа асабиква ракӏвпӏ. Хӏара ара апхьарта хӏазлацауа амгӏва агъны сыгӏасыт йанратыхра хӏвынчӏвыпӏ, хӏамгӏагьи хӏчгӏвыча хӏвынчӏвхитӏ. Агӏапын пӏебагьи, апхынла саба хӏащитӏ, адзынгьи аквенгӏаква рахӏ хӏвынчӏвхитӏта апхьарта хӏгӏахьшвитӏ, агънылагьи цхӏашвыпӏ. Хӏара хӏахӏвитӏ мгӏва бзи шщтӏарцӏуш, тынчта пшдзата хӏшныкъвуш. Хӏара мчыта мгӏва пшдза хӏтахъыпӏ, апхьарта хӏшгӏахьымшвуш йгьи цкьата хӏшцуш. Йгӏаншалитӏ мчыта йанагӏвзуа, апхьартагьи хӏгӏахьшвитӏ, хӏгӏвзуа гӏалахӏва хӏгӏахъалитӏ. Йцӏыхъвахауа агӏамта гӏауахвырквын, сасра йцауа йащтаныкъвауа ауагӏа мачӏыгӏвхатӏ, азджьакӏ интернетла айчважвара рызхъитӏ, айхӏарагӏвгьи акоронавирус йгӏалцӏла. Ауаса ажва ахъазла абар уахьчӏва сыгӏвза кытлагӏвс йызцапӏ ухӏварыгьи угӏатшкӏарыцӏырквын, уызлацуш амгӏва анубара уайгӏваджьхитӏ. Йазхъахӏцӏитӏ, Гвымкыт ауацӏа йалацауа амгӏвакви абжьаракви уыжвласыла гвы шартуаш. Ли Зауыр, Ачбыкъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы амшква шаъазлуш швапшы. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва щыбжьан Къарча-Черкес Республика ауацӏала ахӏауа пхара 9 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 4 градускӏли бжакӏыли. Апша ласра секундкӏ ауацӏала метра 9 йнадзуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа пхара 19 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 5 градускӏла. Апша аласра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны ахӏауа апхара тшынла 13 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 5 градускӏла. Апша ласра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Всё, что вас радует, обязательно будет. С кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,5% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Йагӏвсыз асквш Абаза район йаланакӏуа акытква руацӏа нхара щарда акӏвдыршатӏ. Ауат йрыланакӏитӏ Псыжв кытгьи. Дарыкъвакт гӏауахвызтын Къарча-Черкес Республика ныжьхта Россия ауацӏала рыцӏа йкыт дута йпхьадзапӏ. Йагӏвсыз асквш ага пандемия хӏбзазара йгӏалалызтынгьи ари акыт ауагӏа рнапӏква акврышв йгьчӏвамызтӏ, уыс щарда ахъвдаквырщттӏ. Йакӏвдыршаз анхараква йгьи апхъала мурадта йрыму дгӏаквчважватӏ акыт ахъада Тобыль Мурат. Хӏчпаз хӏазхъвыцхитӏ, хӏапшитӏ, щарда уыс аквхӏыршатӏ цӏыпх. Апарк отдыха акӏвызтын, аплощадкаква ракӏвызтын, адзы ауыс акӏвызтын, амгӏваква ракӏвызтын. Зымгӏва хӏырхъйатӏ, хӏчпатӏ, сынчӏва ужвыгьи апланква хӏчпитӏ, хӏазхъвыцитӏ акыт апны йчпауаш. Уахьчӏвала цӏыпх хӏалаган хӏгьаламкӏастӏ. Къваныз Махӏчари йыхьыз зхьзу аурам адзы хӏпсахныс ацӏыхъва хӏтагылапӏта, сынчӏва ауи йнахӏырдзитӏ, адокументацияква щаквхӏыргылхитӏ, йхӏпсахитӏ, йнамхакваз зымгӏва нахӏырдзахитӏта. Ауи йшцуш гьсыздырам, но сынчӏва йахӏапхъахапӏ, пока ауи хӏадынхалитӏ, уацӏыхъван йшвахӏхуаштӏ. Ауи ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Ауи зысхӏвауа ужвы гъныпӏта зымгӏвадзугьи дзы рымапӏ акыт апны. Апхын шгӏаталуа мачӏкӏ ауи дзыла ауагӏа апсауа йалагитӏ. Зымгӏвадзугьи огородква йацӏарчвитӏ, расход адзы чвгьата йдухитӏ. Ауи хӏадынхалитӏ. Уацӏыхъван хӏновый микрорайон акыт апны уахьчӏвала чвгьата ауагӏа аквцӏитӏ, мачӏ-мачӏымцала йбзазауа, абзазара азыквырцӏитӏ. Ауаъагьи адзычпара атахъыпӏ, амза ауысква, агаз ауысква, амгӏва ауысква щта зымгӏвадзугьи уазхъвыцта щта ауатгьи зымгӏва чпара атахъыпӏ. Ауи зымгӏвадзугьи уахьчӏвала хӏазхъвыцитӏ, апрограммаква йгӏалхӏцӏауаш, йауаш, йшызбола зымгӏвадзугьи йхӏыдахӏвуаштӏ, хӏапшыпӏ, чвгьата хӏайгвыгъитӏ ари асквшгьи. Цӏыпх асквш чвгьата баргвын, апандемиягьи хӏанхӏалал щта чвгьата ауагӏагьи гӏапсатӏ, йхӏчпуш зымгӏва мачӏдзакӏгьи хӏалнарпӏатӏатӏ асрокквала. Ну, чвгьата тшадхӏкӏылын, зымгӏвадзугьи хӏчпушыз хӏчпатӏ. Абар цӏыпх хӏаргӏапсатӏ ухӏватӏ асквш, мачӏкӏ аспорт тыпква, ауи атшпщарта тып, ауи афутбол асырта йшвчпаз, ауатква гьхӏхӏварым, ауаса рыцӏа йхъадата йызпхьадзауа ауи адзцагаква щта амгӏваква угӏарыквчважвара стахъын, запш урамйа швчпаз, аура зарайа? Ну, цӏыпх Чквтӏу абжьара хӏчпатӏ, дзыта хӏцатӏ. Цӏыпх Набережная аурам хӏчпатӏ. Йаса йгӏахвта зымгӏвадзугьи алата гӏвынзакӏи бжакӏи йтахӏцатӏ адзы. Ауи ужвы сынчӏва днахӏадныхалуаштӏ, йапхӏщылхуаштӏ абзазагӏвчва щта ртрубаква уже шӏыцта аунагӏва йшнашылуаш, цкьа цауата уже цкьа бзи ната йшрыжвуаш. Щарда хӏпырапӏ, щарда хӏтахъыпӏ йхӏчпаныс. Ну, йшауа апшта хӏымжважва йхӏчпуштӏ. Акыт тшауазнахитӏ, акыт духитӏ. Ауагӏа щардахитӏ, помощь Аллахӏ ацӏаква гӏадзынгылитӏ, йдухитӏ, йгӏаншитӏ. Ауат зымгӏвадзугьи ауат апхьартаква хӏымапӏ, вот йапхъахауа апхьарта ауи аздание йгылу ауыгьи сынчӏва хӏазхъвыцуаштӏ, хӏацӏыхъва хӏтагылапӏ, цӏыпхгьи хӏапшуан, ауи ныхта шӏыц аквцӏарахра атахъыпӏ, ахвыцква ъацуш аместаква гьрызхъум. Азцӏгӏараква щардапӏ, хӏымжважва хӏазхъвыцуамцара ауат зымгӏва щаквгылаштӏ. Асабиквагьи гӏадзынгылитӏ ухӏватӏ, ауи закӏыла снауацӏара стахъын. Атгӏачваква рпны саби щарда зму ауысла адгьыл гьшвымахымма йрышвтуаш ужвы? Уахьчӏвала йхыгӏвхуа дзауа атгӏачваква очередь йхӏыргылитӏ ауи адгьылква анрытрахаз. Уахьчӏвала хӏазхъвыцитӏ, хӏазыпшгӏитӏ, арса йнархата йбзита щта места йгӏащтӏугьи адгьылква щта рытрахаз. Ужвыгьи йшхӏырхъйуш ацӏыхъва хӏтагылапӏ, ну, ауи йанадзауа зымгӏвадзугьи рахӏхӏвуашта и рахӏтуаштӏ. Уахьчӏвала йаъапӏ гьакӏвма йызшвымтхьас ужвыгьи адгьыл? Щта уахьчӏвала йаъапӏ йызхӏымтхьас. Зымгӏвадзугьи асквш шӏыцла йгӏаталыз зымгӏвадзугьи срайхӏвахӏвитӏ. Уахъала абзазагӏвадара хӏымазтӏ йапхъахауата, абзираква хӏымазтӏ. Зымгӏвадзугьи ари асквш шӏыц закӏыла хӏайгвыгъьата щта зымгӏвадзугьи хӏгвы йту хӏзыдахӏвата, йхӏзычпауата зымгӏвадзугьи хӏырба. Абзираква хӏымазтӏ, абзиабара знакӏвызлакӏгьи атынчра, абаракьатра, адаб-намыс зымгӏвадзугьи хӏымата щта, згӏвадара ужвыгьи йсхӏвахпӏта зымгӏвадзугьи хӏымата хӏгвы анчвхӏвата хӏбзазан стахъыпӏ. Амамыр хӏымата, амара гӏакӏауата, зымгӏвадзугьи цкьата, йпшдзата, йхъгӏата. Лиза Уырджь, Гватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Пщымшкӏы руацӏала хӏреспублика апны культурала аминистр Агырба Зураб ймурадла Москва къала йауата аопера уарадхӏвагӏвчва злаз амастер-классква акӏвдыршатӏ. Арыпхьагӏвчва рдырра цӏолаквала йапшым апхьара сахӏатква рпны апхьагӏвчва тшрыцагӏвыршун. Зпхьадзара 32 йнадзаз арыпхьагӏвчви апхьагӏвчви ртшыбжьараква концертла йалдыргатӏ. Ауатыкв зымгӏва рапхъа дгӏаквылтӏ Пономарёва Кристина. Ауи лбыжь пшдза азал йагӏвначӏваз бжьыкӏ гьырхъымгауата йаздзыргӏвуан. Йапхъахауа ачӏвартаква рпны аконцерт йалаз артист шӏаква чӏван. Ауат рыхъазла ари йапхъахауа опера концертын. Хымшкӏы руацӏала ачкӏвынчви ахӏвсци ауарадхӏвара йазъазахырныс ртахъыта Москвала йайгъьу арыпхьагӏвчва рпны тшарбжьун. Арыпхьагӏвчва рсатыр далапхьадзан Москва къала консерватория йгӏалгаз ауарадхӏвагӏв Панфилов Кирилл. Аконцерт атшын ауи Верди йопера «Травиата» йгӏалху атшчӏваракӏ йхӏватӏ. Вы знаете, впечатление крайне. Араъа хӏангӏадрагвыз, йшгӏахӏырхӏвызла, ашвахӏварала апхьартаква рыуа зджьакӏы быргвыра щарда йанайуата йаъан. Ауаса са йшспхьадзауала, арыпхьагӏвчвагьи апхьагӏвчвагьи йхӏаракӏу агӏарбараква рымапӏ. Йапхъахауата ауи збзиру ажва аламкӏва арыпхьагӏвчва шракӏву гвынгӏвырапӏ. Асабиквагьи рдырракви рбыжькви раъаща удыргвыргъьауата акӏвпӏ йшаъу. Аконцерт акӏвдыршара апхъала ауи йалаз ауарадхӏвагӏвчва швабыж нхара ду дырхъйатӏ. Ансимшы 12 сахӏаткӏ руацӏала ашва зхӏвушыз зымгӏва рарыпхьагӏвчва йрыцта руарадква гӏвангьи-хынгьи йатахьпшхуа ауатыкв агӏаквылра тшаздырхӏазыруан. Уахьчӏва йакӏвшаз аконцерт хымшкӏ руацӏала хӏреспублика йапхъахауата йакӏвшуз амастер-классква йыргӏарбарапӏ. Къарча-Черкес Республика культурала аминистерства анхагӏвчва зымгӏвагьи йгӏахӏгвынгӏвитӏ хӏреспублика ауацӏала акультура йазынарху апсахра бзиква урзынадзара ахъазла апхъапхъа дырра зщардазлуш ачӏвагӏвчва гвып азгвкӏра шатахъу. Уахьчӏва йъаншауа хӏреспублика зынгьи йгьанымшастӏ. Опера классика, оперное пение, ауи абжьы ацкӏыс пшдза дуней гьыквымзапӏ. Уахьчӏва хӏминистр культуры Москва йгӏатидата йгӏайдыз амастер-класс гӏахӏдырбаныс, асабиква, апхьагӏвчваква, хӏучилище, хӏмузыкальное училище йауата, хӏаргьи хӏхъа гӏахӏырбаныс, хӏаъаща гӏахӏырбаныс хӏаргвапхатӏ, йхӏгвапхатӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Аопера «Гвыргъьа хъвымшы» дахӏврала йакӏвдыршатӏ. Хӏреспублика культурала аминистерства асасчва, хӏара хӏартистква йгьи ари аконцерт адызгалыз ачӏахӏра швъаква рыквнадыргатӏ. Артистчӏваква аконцерт адырраквали алахӏвараквали йарарчвтӏ, апшыгӏвчвагьи азъазара ргвыпшыхь танарыстӏ. Аджьба Кьанжела, Лепшокова Шерифат, Токов Рашид, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йалу анатра лхӏыргитӏ. Ужвы хӏтелебара ахьапщ фонд йгӏалху «Абазашта ауагӏаква» зхьзу анатра швапшырныс швгӏахӏрайгвитӏ. Сара, Аджьба Кьанжела, бзила швасхӏвитӏ, йшвхъшвымраштылан, уахъа 17 сахӏаткӏи 15 минуткӏи рпны хӏнатра ацӏыхъва йнахӏырдзахуаштӏ.